العدسات non، ماشي عند l'enfant. العدسات ما نحبوهمش هنا عند l'enfant، mais justement دوك نهضروا على les jeunes يحبوا نحو نواظرهم العدسات اللاصقه. Très bonne remarque، العدسات اللاصقه. Alors si j'ai un conseil اللي نبدو، jamais jamais ما تنظفوهم بالماء، que ça soit ماء معدني avec toutes les marques اللي existent ولا الماء تاع الروبيني. C'est très dangereux parce que في الماء كاين ce qu'on appelle des kystes amibiens، يقدروا يلصقوا في العدسات، واذا حكمتكم لهذيك تحكمكم une infection très très grave اللي تقدر تديكم حتى العمى. Les lentilles toujours يكونوا في ال boîtier تاعهم نظيف ونشمخوهم بال produit تاعهم اللي نشروه عند l'opticien، ما نشروهش عند الحفافه ولا عند quelqu'un d'autre. Il faut que ça soit chez l'opticien، c'est un produit qui est spécial pour هاد les lentilles. Jamais كانيت ما ندوشو ب les lentilles، jamais ما نعومو ب les lentilles، و jamais ما نرقدو ب les lentilles. هذه نصيحه. الحوايج اللي يكونوا فيهم سخانه بزاف. Oui، هذا aussi faut éviter، mais surtout vraiment faut pas نرقدوا معاهم بهم، pardon، و faut pas نشمخوهم بالماء عادي. Il faut toujours le produit تاعهم spécial اللي نشروه عند l'opticien pour éviter les infections. هذه هي النصيحه اللي نمدها pour les jeunes.